Î walla va camêr e. Şebab danê qesr nekirî. Fema balek billahi subhanehu ve teala kullema geda ew rah ata ilel mescid yewmel qiyame e'eddallahu leke nuzulen fil cenne welîmakê ji te di cinnetê de hazir dike. Her ku tu herî camî werî rê qiyametê Xwedê Teala sifrak ji te re cinnetê de hazir kirî. Va kerameta û va fedla bes Xwedê ehlî cemaetê. Bes Xwedê goya hene têne malê Xwedê Teala gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Men tetehhere fî beytîhî thumma meda îlâ beytin min buyûtillâh liyaqde ferîdeten min feraîdillâh kânet xutuwâtu ihdâhâ tehuttu xetî'a we uxrâ terfe'u derece. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Ku kel malê xwe destmê hilanî, ji malê xwe derket û hate selawetê cemae, her gaveke xwe, tehuttu xetî'e, gunê te yekî pozmîş dike, we terfe'u derece, derecake te li cem Xwedê Teala radike. Fe eyne ehlul cemae? Entel cemae welew kunte wehdek. La tulqî e'zaran la uzre lena emam Allah. Xwedê Teala uzran qebûl nake. Ne şert e camî. Lew kunte fî amelin fe ente fîl cema'a. Eyî mekanin kunt testatî'u en tusallî cema'a. Gelê misilmanan wellahî wellahî selatul fecrî teştekî. Cewami'una teştekî lew kanet lilmesacidi sewten lesemi'na enînel mesacid. Got eger niha deng camiyan keta gelê misilmanan me girî wan bibîsta, nolê got girî wextê Seyyidul Xelqî ser ciz'i nexle xutbe da û deşê kir, ciz'i nexla giriya li sebî xatirî pêxember we camî bigirî sebî xatirî boşbûnî camiyan. Ka camê me gelê misilmanan? Wellahî teştekî mesacidune. Eyne ehlul fecr? Eyne ehlul cemae? Eyne hum eshabu qulubuhum muallaqetun bissalah? Kanî ehle cemaet? Kanî ehle ku ji malê Xwedê Teala hez dike? Ba'dun nas yeteheccecun ve yulqîune e'zaren enena nusallî fî beytina ve yeştekî. Fikrî wan be ku enna ewna naxwazin camê. Wellahî la uzre lena emam Allah we selatu wel mesacidu teştekî min qilletî ehlil cema'a gelê misilmanan. Sehabiyekî rûkê Nimiya cemaet ser re derbas bû gelê misilmanan. Nimiya cemaet ser re derbas bû me'ne selatel cema'a tefûqu selatel ferd bi seb'ete we eşrîne merre. 27 derban nimê cemaet li însanê ku tenê xwe li mal bike. Sehabiyekî roke nimiya yasiyan ser re derbas bû. Çû mal ku ez 27 xetran bikim belkî fedlê cemaetê vegerînim. Got 27 derban kir, got raket. Got xewneya dinêrî. Sîbaqê da tevê bi sehabiyan re. Sehabî ti ketine pêşî, ew tenê li paşê ma. Got zanibû eno çiqas li mal tenî xwe bike nagê fedl û cemaetan gelê misilmanan. Kerametun gelê misilmanan ehadîsun wellahî bidha qulûb selîme. Bidha qulûb te'şeq es-sela. Bidha qulûb erefet Allah. Yeqûlu l-Hebîbu sallallahu aleyhi ve sellem, Ve beşşir el-meşşâîne fî-z-zulemî. Pêxember aleyhî selatu ve selam dibêje, Mizgînê bi wan de, bi kê de? Bi kê de? Bi ehlî cemaetê de. Ve beşşir el-meşşâîne fî-z-zulemî. Îlel mesacid bi nûrî tamî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu we selam dê mizgînê bi wan de nûr û tam nûr yewmel qiyame. Xwedê Teala nûreke dike sufetî te rê qiyametê wesif nabe sebî çi? Le'enno ew ehlî cemaet e, ehlul fecrî wel îşa welew te'lemûne ma fîhuma le'eteytumûhuma welew hebwen. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Heger we zaniba çi fedl nimî sibê. û cemaetê Yasiyan de heba wina bi xweşiyê batanekî. Welakin ebesen welakin بدها قلوب سليمة وقلوب عرفت الله وقلوب تعلقت بالصلاة gelê misilmanan. يقول الحبيب صلى الله.